Cleanliness is next to godliness pu areng kelong asar lamthe ason thakthaksi rong rup kachepangthir-et pen kedo kethak ta isi ning karong do. Lapen keso ke-un-e pen setame akang ar do. Lasonsi Mahamaya constituency keparlo Sildharampur Morok Teron arong arat atum ningkan kangthim ta amethang rong rup ajo kepangthir asai dengponbomsi kaike amat kedo kethak ning ingsamjinsi dothakbomlo. Methang kedo kethak ahem pen danglok rong rup ingthirjir lote kelang alon do. Lapen angtan pen kevang atum setame aning kangsam lapuson do. Kangthirjir pen kedo kethak abangke keduk keplang alam amatsi vangve. Athe nanglihem jongsi ingthirjir pen dothaklo pulote keso ke-un-e ahin setame asap akang ar do. Lason thakthaksi Mahamaya constituency angkang jasemet Sildharampur Morok Teron arong arat atum pen chelang rapetsi amethang rongphu rongleng ajo keter ke-er aningkanvang setame kepangthir asai dengponbomsi vangbomlo. Bangso ajok rong rup arlo arnivang amat ta klarbomsi thekpon longverlo. Rong arat atum tovar sodeng chek pen kaselampon dustbin setame tovar akrong tin lapen ahem achatai along tin dustbin che-epon krailo. Lapen adap arni kangsam apor lote riso ejang atum pen chelang rapetsi kepangthir asai dengponbomlo. Labangso kangthirjir thekpon longsi bangso arong kaike amat kopuson pensi keklem kedamlo ma, bangso aputhak kachiniji aphan pura Karbi Anglong Live ahin pen Morok Teron arong an humri damlo. Labangso arong keklarbor aputhak nelitum staff reporter Bikrom Teron along pen le klardak alamthe arjupon sinang. O, kardom Karbi Anglong Live kelang arat atum do-an. Pini nelitum Karbi Anglong Live pen ladak Mahamaya constituency keparlo pon Sildharampur ahavar si dolo. Ladak Sildharampur ahavar along Karbi arong pen ke rongman lo ladak ta, ladak abangke Morok Teron arong pusi pulo. Labangso Morok arong arat atum chukedamtang pen aningkan pen alanglitum riso ejang atum, klengdun klengsarpo atum, rong asar mekar diuri atum kadokave chelang rapetsi alanglitum rong rup kosonsi chepangthir nangji ma, labangso ajai mek dengponbom vangbomlo. Lason thakthaksi neli phi paklangpon ingtung alanglitum arong, lake arong atovar lo. Labangso arong atovar suding alanglitum dustbin, amena traditional labangso dustbin chek pen kaselampon hop roi roi labangso dustbin sitame alanglitum riso ejang atumsi lapusonsi alanglitum tovar ari ari akung akung alanglitum iponlo. Labangso dustbin alongsi alanglitum keter ker pen chenglok ason amung sitame dak kepangthir asai ahut si alanglitum labangso dustbin si enponlo. Nelitum arong asar pen chenglok rat do-an atum akemang abangke rong rup paklar nangji pu henlo. Laso ateng pensi nelitum kaiketa kepangthir asai klemponverlo. Arong amen lapen arong asar amen nangthan untha. Dak arong amen ke Morok Teron arong lapen rong asar amen abangke Babul Teron. Oh, ante la nanglitum labangso kepangthir, labangso rong rup kepangthir nelitum theklonglo, non nelitum video camera pen sitame penang an nelitum mohor nepponlo. Lapen tovar suding nelitum kevang sitame labangso kilometer 2 labangso adak nelitum tovar sitame penang an dustbin pen chenglok keter ker nelitum thekpon longle. Sitame ning aronglo nelitum sitame, lasi labangso kematha, labangso kachikir la komantu pen nanglitum labangso kachingvaiponlo rong angbong? Labangke prai nelitum mane ningkan 20 ni dolo. Oh. Pening penan ke. Oh. So, mane rong chepaklar nangji. Chepaklar nangji. Chepangthir nangji. Oh, abangke. Chepangthir nangji. Laso asai kedengpon abangke. Oh. Morok arong ariso ejang atum aphan lapen rong asar aphan lapen klengdun klengsarpo kadokave alanglitum aphan choro re un-e athema alanglitum labangso kematha, labangso kechepangthir nangji asai, labangso rong rup kechepaklar nangji. Rong rup kechepaklar pulote ilitum lo kecharli ahin chot ta kali, jutang jubat ahin chot ta kali, ilitum kachingri chot ta kali, ilitum rong rup tovar pen chenglok kedo kethak emena hem le dubok pusitame ilitum hem karkok pen chenglok arnivang labangso kechepangthir abangke akenangsot pu alanglitum labangso ajai mek kedeng thekpon alanglitum chorolo. Non neli phi ke ladak alanglitum ariso ejang atum saidelo. Lasi alanglitum aning arongpiklo alanglitum labangso ningkan 20 sose labangso ajai mek kedeng lapen lapuson alanglitum keklem thekpon la rong rup ansose rong berong thak arong rup sitame labangso awareness abang akenangsot non mat keden rong pen.